wisata alam begini bisa jadi alternatif untuk berlibur nih. Kita belajar jadi peternak di daerah Brastagi, Kabupaten Karo, Sumatera Utara. Tempat wisata perbukitan ini pemandangannya indah banget. Namanya Bukit Gundaling. Di sini juga kalian bisa diajak berkuda di tengah sejuknya suasana di Tanah Karo. Tapi ingat pesan ibu ya, gunakan masker saat beraktivitas supaya penyebaran virus COVID-19 bisa terus ditekan. Jadinya kita bisa jalan-jalan tanpa rasa khawatir deh. Oh iya, Bukit Gundaling sebenarnya sebuah perbukitan yang ada di pinggiran Brastagi, berjarak 60 km dari pusat kota Medan. Pemandangan di kota ini sangat alami loh, gak heran kalau hampir setiap hari tempat ini dikunjungi oleh wisatawan. Nama Bukit Gundaling mempunyai cerita di masyarakat Karo. Dulu, pemuda berkebangsaan Inggris yang tinggal di sekitaran Brastagi sedang berjalan-jalan dengan seorang wanita berparas cantik, warga setempat. Keduanya mempunyai hubungan spesial dan bertemu di sebuah bukit. Kemudian, wanita pujaannya tak kunjung datang. Akhirnya, pemuda Inggris itu mengucapkan goodbye darling berkali-kali dan didengar beberapa orang lokal setempat. Karena kurang fasih berbahasa Inggris, mereka mendengar seperti Gundaling. Sejak saat itu, bukit ini disebut dengan Gundaling. Hihihi. Dengan ketinggian mencapai 1.575 meter, membuat udara dan suasana Bukit Gundaling sangat sejuk, fams. Suasana yang masih alami dijamin bisa bikin siapa saja yang berkunjung melepas penat dari rutinitas kantor. Fams, kuda Gundaling terkenal dengan perawakan yang sangat gagah loh. Di sini kalian bisa ikutan bersih-bersih kandang kuda. Kuda-kuda di sini bukan sekedar jadi tunggangan saja, bisa juga kok susunya diperah. Untuk bisa berkuda, pengunjung dikenakan biaya Rp150.000. Selama 1 jam, kalian bisa diajak mengelilingi sejumlah kompleks di kawasan Gundaling. Kalian juga bisa menikmati keindahan suasana pohon pinus di sekitaran Gundaling. Pohon pinus menjadi jenis pohon yang banyak tumbuh di dataran tinggi. Rerumputan yang hijau, laksana berjalan di atas karpet permadani. Indah banget!